Atum aphan chetong iklo, non apor lake porphai isi la achitim le kaikai lo. Lasi non ladak labangso Ru Semsonsing Ingti achetai along dak Sixth Schedule awareness lapen mass rally ajam non juji dolo. Si non nangtum aphan rat athengno, netum rat atum aphan arju pen nangtum aphan paklang po, alangtum kopi ajoine si dak chetong ma lapen alangtum konat pensi chetong ma si, konat amus si dak chetong ma nangtum aphan paklang po, si nanglang tha malong nison. Non neli dak Sixth Schedule awareness program dengbom alongsi dolo, lapen non netum rat lamthe ke-en alongsi dolo, si alangliphan si neli arju pon ikpo. Nangli konat pensi vang ini? Neli Matipung pensi vang iklo. Nangli men ke? Neli men Apurbo Teron. Nangli kopi ajoine si dak chetong lo? La khei kachinghon ajoine lo. Khei atum kesung kechetheklong, ilitum pini apor ladak kachingrum ilitum non theklonglo. Neli lason thakthak si inut adaipto do Karbi Anglong aphan kachekhei kachinghon, lasi kachetongdun iklo. Dak khei kesung pen kejok kelongji aphan pusi. Laso ase angtong Karbi Anglong Council along kepaleji aphan pusi. Hadak kechari ponbom non Tuliram Ronghang kehai, alangli tame laso Non neli pu phu atum adungsi do jo. Alangtum aphan arju pon ikpo, alangtum nat pen non chetong ni. Lasi nangtum konat pen non chetong ni dak? Nelitum ke Mukasong Kamarhangso arong pen. Nangtum kopi ajoine si dak chetong lo? Nelitum ke la Hemprek kelongle apor si nangchetong idunlo. Nangtum arong pen bang ko-an aphai si nangtum chetong lo dak? Dak nelitum aphai bang 35 an do-i bon. Sa, pu, dak nangchetong non rat aphan si arju pon thupo. Nangli konat pensi chetong lo? Neli ke pu Hapjan Arthemlangso pen. Nangli kopi ajoine si dak chetong lo? Neli ke la khei longri aphan chinghon ajoine si nangdunlo. Nangtum arong pen nangli inutvet ma mate ko-an bang rat do ni? Nelitum do bang throksi nerkep do seta non chejik jam. Si neli arju pon thu ikpo. Lasi nangli nat pen non nangchetong ni? Nelitum 5 kilo Lumding Road pen. Nangtum kopi ajoine si dak chetong lo? Nelitum ladak kevang ke mane emethang akhei, emethang Karbi, mane dorap pet long nangji, elongri aso aphan si kevang lo. Mane nelitum ke re-election ta do nangji. Ko-an pen ya re-election kedo seta bang si nelitum aphan nangparem lap, lake bang nangkevi tap, mane nelitum si kehai pu chetheklong lor mati. Sar aphan sitame thang apap ave pen ponder pon non ma pajok bek nai nelitum ke lasi pini kevang. La pen laso re-election pini rally kedo lo. Nangtum la Angtong Ingti Kathar aphan nangtum non mat lole pulote nangtum lapuson achesong ajam along nangtum dunbom lang ma? Dunbom lang, nelitum ke arso sesi pangtang lang. Kopilo alangli ahok alam kethan ajoine si kevang do. Ari ta kok sese lang. Bang komane konane bang oli atum ka arloso aphan kacholangrem. No, no, me bang kibisi. Oh, no, kalang me lo. No, 9 bosor oso aphan rape det ente laso mi aphan kopi pusi rusit pen ponpedetlo. Laphan ke pon pame si gari thap amthot ke ente. Laphan si rusit pen ta thanai, bungnai ke ente laphan kopi pusi bungpedetlo ente. Non sar Angtong Ingti ke thang apap ave apun ave aphan si laphan ke aduk kanghoi pa ili Karbi aphan chijinso ne lan ke. Imekri jangset ili kelang nung ta. Lasi non abang nelitum ta neli ning kipung lo nelitum ta. La nangtum ke kesung chak nangputha nangji komat si akoi pi? Ma la, theke ding atum lo, EM lo, Tuliram lo, Arleng atum lo. Lake Arleng kejam lo lake kejok ke. Aduk nangkanghoi. Nangtum arjulongji, pani si atum. Eviction kebi. Theklong lo bo. Dak 4 kilo along Karbi atum aphan le ahem ari freedom act ke nanglitum ta theklong lo mati di. Lake lasi Karbi pulote alangli council kachari atum si latum ke angton atum si pini nangpu ke mati di. Kopi apotlo ante latum chelang ding ke non apor kesung. Lasi nelitum ke lapu-an ke nang. Masa arju pon ikpo. Nangli nat pensi vanglo ni? Nelitum kevang ke ladak pini longri aphan. Mena akhei, mena amonit atum ning isivet, inghin isivet dun nangpo lapen ringdok ringni pen dolong nangpo pu aphan si nelitum arni arve pen nelitum ladak pini vanglo. Ko-an lone keduk kesung tame nelitum kelak keleng pupe tame nelitum ko-an lone vanglo pu nelitum nangchitu nangkoklo. Pini Karbi akhei atum ko-an lone keduk. Pini Karbi akhei atum sungpiklo. Pini arni anke Himanta, Tuliram Ronghang aphan kevi. Tuliram Ronghang ke kopine, Himanta ahidam kelut abang lo. Kalima kalang. Kalang. Apotsi pini arni ladak Tuliram Ronghang amena akhei aphan chinghon he kachinghon ave si. Pini ko-an lone Karbi atum, ko-an lone akesung kepo nang, ko-an lone aduk kedo nang. Keso kun-e ta doji, sarpi sarpi kapangji patohong atum ta doji, patumi ko-an ne Karbi aphan kachinghon he ajoine latum. Bangso Tuliram Ronghang Karbi kali. Tukiram Ronghang Karbi pulo tangte akur amen si kachetok chot, Ronghang pu kachekok chetok chot. Sitame lake bang akhei pina. Bang akhei kali, Karbi ahok ahak koson nangte Karbi aphan chinghon thekji mati. Chinghon thekthedet ke. Non iphrang kevangji jongsi Karbi atum mek phrang thekthelang. Jongsi Karbi akhei atum ning isivet donangji pu jongsi matha thekthelang. Jongsi nokangthong pen jongsi dobomlang pulo tangte non iphrang kevangji ansose si Himanta ilitum aphan Karbi aphan nangchiningri. Karbi aphan ke hi asonsi nangpinchongdetpo. Himanta ke. Himanta ke healing dumlo. Healing dumlo Karbi aphan ke, ilitum aphan ihi pen apakonglong, ihi pen apadum, ihi pen atimur. Lasonthotsi ilitum Karbi aphan nangpinchongpo. Lasi Karbi atum, Karbi akhei atum ning isivet donangpo, ning isivet nangpo anlo ne ke kachetong aphan aparta ansose si chetong nangpo, chepangtang nangpo. Puthot non neli pu alangliphansi arjupon-ikpo, tangte nangli konat pensi na dak bangso amei along chetong nilo? Neli Jengkha Kopili homosti pensi nangchetong un-ik. Nangli kopi ajoine si dak chetong nilo? Neli khei mate inglong aso, inglong arat aphan kachinghon ajoine si pini ladak laso amei along nangkachetong un-ik. Pini labangso amei along Angtong Ingti Kathar nangchetong longdetlo, laso aphuthak nangli ko-an ning duklo? Angtong Ingti Kathar pini laso amei along chetong longdetlo, athe alangli phatek pon alangliphan, lasi laso aphuthak nangli ko-an ning duklo? Alangliphan illegal pen kebengchek ajoine nelitum ning duklo, lapen alangliphan kapajokji aphansi nelitum non chesong bomlo, la kachesong along ke nelitum alangliphan illegal pen kepanep ajoine pajokvek nangji pusi nelitum abangke dak kedo-an ta chesonglo, inglong aso kedo-an ke, inglong arat kedo-an ke. Kardom, neli men ke Junson Rongpi, non neli arjuponpo alanglitum aphan. Nangli pini kopi aphansi ladak nangkedun-iklo? Neli nangkedun athe ke la Sixth Schedule kapangtangji pu labangso along kacherapdunji aphansi nelitum nangkedun. Sixth Schedule, labangso Sixth Schedule kopi akemang pensi labangso, ako-an arat nangchetonglo pini? Kachi kemang athe ke lahelo, dak non tribal atum kadokave Karbi alongle phelang cherai-et apotsi nelitum ning kedokde si kekham kedunji aphan nangkedun. Non puthot neli arjuponpo. Tangte nangli kopi ajoine si ladak pini nangkedun-iklo? Mane neli nangdun-ik ke lapulo, mane khei kachinghon, lapen ili Karbi hijan kachinghon, lasi ilitum ladak nangkedunlo, mane J I Kathar aphan jitu kepahaiji aphansi nelitum nangchetodun, nangcherapdun, lapen Sir J I Kathar Ingti aphan pajok nangji, lapen Sixth Schedule aron pensi nelitum mane klem nangji, laso ajoine si nelitum nangdun. Kadokave rat kachingrung. Nangli rong ke konat-iklo? Neli rong ke Birla Longkinghi. Diphu Birla Longkinghi. Tangte la Angtong Ingti Kathar aphan jail pon-ikdet labangso along kopisi nang Angtong Ingti Kathar aphan ke mane a-case ave, thang a-case ave pensi kepon apot lasi pajok nangji. Tangte nangtum labangso pini kachesong ke non nangli prang kopi aphan chesong thiplo, pini kachesong labangso armu chesong? La non kachesong mane lake ili Karbi rat chingrum aso kadokave anta mane isivet nangji, Sixth Schedule aron pen mane klem nangji, lapen ako ilitum kadokave keche aso aphan voter list ingthan nangji, ako lapen ilitum Karbi atum isivet do nangji. Tangte non puthot neli arjuponpo. Tangte nangli konat pensi kevang-iklo? Neli Baithalangso pen. Kopi ajoine si nangli labangso achatai along kevang-iklo? Neli ajoine mane neli ke ahokpet abang Karbi akhei mane Sixth Schedule pangtang nangji, lapen Sixth Schedule jongsi kangtanglo tangte Karbi akhei ke kangtanglo, lapen Karbi akhei kerenglo. Laso ajoine si neli ladak an kevang. Lapen aro dothulang mane non abang ke election abang illegal election si dolo, lapusi re-election ta aro pape dothu nangji pu alam abangsi, laso ajoine, laso Laso pensi nelitum Boithangso an akahelo pen ta nelitum kachesong kevanglo. Nangtum la re-election do nangji pu labangso, komat pusi do nangji pu labangso akemang nangtum dolo. Un an akeprap pen abangke kapedo si akemelo. Ko-an ma akeprap kapedo si akeme. Athema nelitum jiman akeprap lapu-ansi nelitum monit akeprap, akeprai pre akedo pu labangke. Lasi ansosi nelitum armung dothupik lang, ansosi monit lason chetopik lang lasi aro re-election lo pulo tangte nelitum kehai amata nelitum ke haidetji pusi kachomatha aro haivekpo. Tangte APHLC spoken Angtong Ingti kethan labangso aphan hapeklong beng ejek lo labang. Hala tomar nangli hin nanglitum rat pen kopisi pu? Nelitum rat abang ningduklo. Athema alangli thang apap avepin pen alangliphan kene ponchek abangke nelitum ningdukpik. Lapen arongtin asarpimar atum ta la social media la phone along ketheklong an asarpimar atum anta kachiru lasonsi akedo. Penang amonit alangliphan la ari kachethur pen kepon. Laso ajoine alangliphan kachenek kaholo a-system si nelitum ahin pen mathalo. Lasi laso phone along ketheklong anta nelitum mekri meklang do. Tadi nangtum pini son thakthak kachesong, nangtum chesong bom nang ma? Alangliphan jongsi jail pen pejokje, phatek pen pejokje pulo tangte ansose kachesong nelitum ke, ansose chesong chopangtang thubom lang. Pini akachesong abangke kachesong solo pusi nelitum chomatha dami. Tangte non neli kedo lake Ru Semsonsing Ingti achatai along. Dak ni atum aphan alangtum aphan arjupo. Ni. Pini nangli ladak nangchetongdun kopi aphan nangchetongdun iklo? La kenelo, vote kapehaipo pulo. APHLC aphan pehai. Nangli kopi akemang masi APHLC aphan kepahaiji pulo? Kemang ke la Karbi Anglong state kelongji aphanlo. আমি এতিয়া কৰিব লাগে, state kelong aphansi nangli pini nangchesong. যিটো এতিয়া illegal council. Mane nangli konat pensi vang iklo? এইটো কেনেকে Nelitum Lurlangso Jirjar Aklam si kevang. Nangli an lapu-an akhelo pen nangli ladak an nangchetongdun kopi ajoine, mane kopi aphansi nangli ladak nangchetongdun? Nelitum ladak nangchetongdun ke nelitum APHLC kepahaiji aphan lapen ke nelitum khei aphan, Hemprek aphan, ilitum kachesong Karbi akhei kepajutjedetji aphansi nelitum nangchesong si kevang. Lapen mo ansose ilitum kehai pen mo isomar isomar ilitum abar sai kimi aphansi nelitum nangchesongdunlo lapen ke dak nangchetongdun iklo. কৰিবলৈ বিচাৰিছে। কাৰণ তাত Neli men ke Torama Inglengpi lapen neli rong ke Lurlangso Jirjar Aklam. MOS 2000. Puthot alangliphan sitame arjupon ikpo. Tangte nangli pini labangso kachesong along kopi aphansi mate kopi ajoine si nangli kevang iklo? Jasemet pet pini dak nelitum kachesongji aphan kevang lake athepi mate keklem ponji kechenglo lake nelitum kedamtang tarik nerkep ladak Karbi Anglong Autonomous Council labangso election kejok, halabangso kejok ahut illegal pen, hala election commissioner anta illegal commissioner pensi ladak laso bangso election nangpado. Anparta Bithung along asonson BJP atum hala Bikram Hanse sir alangli homosti along mate Tuliram Ronghang a constituency along penang an nelitum APHLC asongja atum mate agent atum aphan mata polling arlo pen amat ketheng kechok pen areng pas, areng ahu paso pensi alanglitum chepahai bor-ilo. Laso pensi tarik 12 alanglitum haidet pensi tame ako non hejong amatsi alanglitum non hetsi kehailang, tarik 12 pen non anke chiklo jon ta plengpelang. Sitame non amat alanglitum Karbi akhei aphansi chinek holo asonsi nangklangbomlo. Angtong Ingti sir akehai aphan sitame parni hesi het alangli adai avepin pen sitame jail pen choklo. Alangliphan jail kebeng sitame alangliphan kebengpon pachokchepik, alangliphan ari ot, ari kokpon dongsi kachethurpon. Lahai ilitum Karbi akhei aphan kachethekdun long anta emek ri jangthu. Anpar sitame ladak 4 kilo along sitame Karbi arong theklor, ladak bang akhei bang aso idon ta ave. Ladak adin thos tame non hejong sitame alanglitum arnisi hala ahem ari tharle dam laplo. Hala hemepi inut kachethandun anta neli ke a video kelangdun anta emek ri jangse. Alangli osomar bang kethom pen paheme roklo. Set non alangli halabangso ahem kachikim ahut ke ting kachinam na lun ke-en pensi laso ting kachinam. Sitame alangli non laso ahem patong pirai rai non alangli konatlo ma kedoji kethakji. Osomar exam apor alanglitum keduk kesung alone. Lasi non nelitum APHLC pen abangke, lake inglong arat, inglong ahavar, kachingthur nangji, emethang avan, emethang adim, emethang aklong, emethang alongri alongpat kedo thirklung long nangji pu labangso aron itum a leader J.I. sir pen nangkethanpon atengsi itum kadokave emek pranglo, lapen itum chesongdunji aphansi itum ta bor-idunpo. Tangte labangso aron re pen eviction pu along komatlo adai kedo? Laso aron ri pen eviction pulo tangte adai kedo ke kadokave sitame chini hulo. Karbi Anglong pulo tangte Land and Revenue Authority ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi Land and Revenue Authority lo. High Court pensi order nanglerok pusi hala Amarsing Tisso ke tumi dik media along chethan mati. Setame ladak Karbi Anglong Land and Revenue Authority ke Karbi Anglong Autonomous Council atum lo. Alanglitum jongsi tribal aso Karbi arat aphan kachinghon do pulote alanglitum labangso alongle keraidunji aphan alanglitumsi klem nangpo mati. Alanglitumsi arjap thi pen alanglitum along kaprek thik pidun hala judicial court kekimji pu ajoine alanglitum hala judicial court kekimji sitame along alanglitum Karbi Anglong along kaprek kaprek sitame adim dolang. Hala dak ason kimdun kekimji adim thik pidunsi Karbi akhei aphan alanglitum pharleledet nangji, pisungsedet nangji mati. Tangte Angtong Ingti Kathar aphan non tarik 7 arni pajokji pusi pu, labangso pajokji pulo tangte nanglitum ahin pen kopisi puji? Athe alangli inut non ove kimi along pen khei lapen longri kachinghon mate khei anokbe khei asongja pulo. Alangliphan apharnisi alangli adai avepin pen jerthap tholo. Laso pen sar atum klemdun pen tarik 7 kapajokji aphan non apor thiklo tarik 7 pulo. La-an jongsi alangliphan nangpajokjedet pulo tangte sar atum akangtui angdeng a-step kaprek dengpon pen chesong ponthu voiphin nangkok pulo ke. Neli, nelitum arju pon thupor, tangte nanglitum pini ladak nangchetongdun kopi aphan nangchetongdun iklo? Nelitum dak nangchetongdun ke APHLC along chechukdun pulo si nangchetongdunlo nelitum ke. Mane Hemprek longnangji pusi nelitum dak nangchetongdun. Mane itum ning isi ingthin isi do rapet nang, Karbi te Karbi ok pen evi do nang ning isi pusi nelitum ladak nangchetongdun. Tangte nangli konat pensi kevang iklo? Sarikelu Lumding Road, nelitum dak Power House aphan chojorbom, lasi nelitum dak pensi nangdun. Tangte choro iklo nangliphan. Tangte pini ladak APHLC Sixth Schedule awareness kedeng along aputhak rat alamthe ke-en ke lapu-ansi ington iklo. Lang-ik tha Malong News 24 into 7. Kardom. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.